Dentro. Dentro. Due qua, due qua. Fondo. Riva in due e metà, eh. Vai. Qua, dietro. Avanza, muove. Mi bastava questa. Dietro, dietro, viene, due. Quanto è vera sta cosa? Posso cominciare? Vado, che dove? Bien, Micio. Dietro, dietro. Vado, dietro. Metà, viene. Dietro, viene, viene. Vado, viene. Due. Sta.